mi amiga os va a enseñar el avión de Pinipón. Ahora viene. Este es el avión de Pinipón. Vamos a empezar por aquí. Aquí están las sillas, estas que se pueden sacar y poner. Y también el respaldo se sube y se baja. Vamos a sacarlas para que veáis mejor. En esta mesita es plegable, puedes hacer así o así. Y además, aquí veis un sándwich o un refresco, pero ahora podéis cambiar y ponéis así. Y lo podéis poner así, con libros. Vamos con el ascensor. En el ascensor podéis subir, pero cuesta un poquito. Subir y bajar. En la librería después os enseñaré las revistas. Y aquí se pone esta manta plegada que pone Pinipón y rosa. Vamos con la cocina. En la cocina hay como unas bandejitas que se sacan. En esta hay esto. Y en la de abajo hay esto. Aquí, en estas tazas, son como para poner café y las dos se sacan como esta. Y aquí, en el microondas, después os enseñaré lo que ponéis. Ahora os voy a enseñar la parte de arriba. En la parte de arriba, en las muñecas Pinipón se pueden poner los cascos. Ahora os hago la demostración. Se ponen los cascos así. Y este es el micro que le da para cantar. Y se guardan en esta parte de aquí. Aquí hay como unos discos y aquí tienes que poner uno. Aquí se mueve y puedes cambiar y poner otro. Y aquí dejas el móvil, que hay como un sitio para guardar y especial para el palito que queda para meter bien. Y aquí pones a tu Pinipón con el pie enganchado y das vueltas y gira así. Así. Y este es el altavoz. Y ahora vamos con la tele. Y también la bola. Entonces, la podéis poner. Yo la pongo así. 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 Y también la uso de barrera. Aquí. Para que no pasen a la zona de la DJ. Vamos con la parte de delante. Aquí se puede abrir. Entonces, aquí hay el vaso de la copiloto. Este vaso se pone aquí. Aquí es para, ¿veis que hay como un avioncito? Pues que siga su camino. Aquí los cascos también son para la comandante, que se pueden sacar y se ponen esta plaquita.
por esta palanquita se puede abrir y cerrar. Te tiras hacia atrás o por aquí. Y aquí está el volante. Esta es la bodega del avión. Con esto. Y te dan esta maleta y esta. Vamos a ver cómo es. Es así. Y ahora pongo las maletas. Y listo. Ahora os vamos a enseñar la parte de aquí. Aquí se saca esto para entrar. Ahora os vamos a enseñar las cosas que también vienen. El ordenador de Pinipón, que se abre. Se abre. Las 3 revistas. Una de una chica, una de un diario y otra de la japonesa que se va al hotel de Pinipón. Un plato, una pizza, un carrito, que ves lo que lleva y así. Y lo mejor, una Pinipón. Y sí, ya aquí estoy. Lleva unos zapatos naranjas y la suela blanca, una falda rosa con un reborde naranja, una camiseta blanca con 3 botones rosas y por dentro como si fuese una camiseta rosa. El pelo lo lleva lila y así, y con una diadema. Y esta es una de sus caras. Ahora vamos a ver la otra. Es esta, con la lengua salida y 3 pequitas. Y este ha sido el avión de Pinipón.